Otuma ala tola magnalale hinalale ajal fula bi nazana amina sam fotole amina na woleke wala dadi kama sura anya fe ka kuma dolle yira ani kuma den dulu o amadri ka menkra anna wala daro o wole ye kololdi bo na fara ka ko kolo moye fenu yela sunguya buluma fadimendo ni aye nkoko ama ka ko kolo podol hakilla yomi arabukan kolole ya tori anglican kolole kasron ano inyon ben ban sane ano tani anglais tesiro bo ya fla ka ko kola anu fana ko lengo kolo ko so ay fla ko ila fani kolobra wura o koro ni fani mena telela kolo membe ala be kwala oro kloru tole anna kano ko kolo ko ni kloru kilingina bele wodi kuna kilingina to mtuza ufana tabredi ume sunguno udole ye umairene me sunguno ule jatimna la ekomi kololo be tuame yalo hali uto fonyaro ay fola ko kololo ay fola fana ka ko ningina kan o kololo dungorole se ka kololo moye ayaye bo kololo ulu fangamalu udole ye ulemani aya fala ko blema ani seima ani frisi ay fala ko nyuji note anyina mawron la le sunguno ko nyina mawron lawo longo la jatil do fayda nisra nyina ma nani srona ulle basana ye kela toldi ko nyina ma nani wo abisika basamba ka ado kolin hakata se chemefla ani donino nin kelingina beni atoye kuna nyina ma wulu ulle seima ani frisi o nala sona ato nani amena na fo anna kuma sena wala yorobre ora sam fotole okoro sanji le koyori na fra ko sam foto okoro ko sanji kama so nkoro fen yesro na yorome ambe sika ufo alere to noro okoro le sise kili wala kono kili atole ko kili kona ilala yorome wole to ko fan ko so mota vo ka ne te kala mun kamena ko malo ne kili ne ba wala bele anyamela anto wala anyamela yo parce ko so ni afra ka ko sise kili wala kono kili mota fe ka kili ko kuma fo kama so we so na mo fana la we aje we na ni ne di mo nyana ko so ambe kili malala ka kili lairo ko fa fe ko sise fan ko kro sise kili no te fan e a lairo le ma a lairo wo anyo to fo kili ma nyamenga ko so anya fla ngo sambrana o kro le sanji bula fame anna wole fola de ngo brana no te ni sanara mala no benya boy kama so a bebianga uru tebe ko ni an kan sanji le ma ko na fra ko samra afi ko sanji brafi samra na ko sanji brana o samra fo ko sanji brafo ko le ka na ma botuni sanji ko ye bandaro amra teme aka ko banda ye kilimani tanko ye bandaro uranina nima sobido jan siaman bra amake yoro magbe damna sobido jan okoro le ko membe sobi jona boy ko mi machine ndol be amulo ulbe ko sobi jona e ko radari menu ye o ko ni doli ye ulte ko sobi la jona madama dem fana ani nima tolu tension mbale bien meni ko sobi la katbi moka muna albe yeli ke katamanga yomi kono doli sela ke ito sama ulala kasi se denyeri ye wala ka basali ye o ka jiya kama fangala kana ataka tali o ka so ele me ya krefe tuma dula ile taye kona ale bito fo sanya makaye kele o koro la yeli fanga ka bo katamantaka bo kasa men fana la wala suma mena ululu fana ni bianshaman ulu fana il sobi ka ja fo katini ulu kasa mena katimanka bo na nyondolo
Omba ni san fana fina ni ma fen dole kala o kala ma jona katemi anu kan o kosom albesla ini ka almakayro magbe albisigi ido yoro mena akole ro ko ni ma sobido jansiama bala amakayro magbe danna okoro kata amakayro la kono wo meni ni madani kanele ne wo ile wo ambe satole ne wo ile wo ambe slama ne wo ile wo ambe jemana klemo woro wo madani ne kono wo ululu wo ani molu beye sanji koro ka koro ki kwa koro akara sama bana nyesla nyema muna ni sanji gosi sumaya bisro koro le mota fe sanji gosi bon ani alufali suma ko alufali suma ko nye dogo bon dul fay go lale alufali kara suma lukan ne ta te bana la sila numa dogo we nyini dogo le ale ka fe nyigin kanya jira bon we dogo le ale sire kalon ko wadete aleblo sire motore wala sire sire motore de o kalo ko wadete aleblo wade kodole ambe menwa ka lasi ka lasi anu ko amawlo ko wade kamazo ay ka awa kala de arabulu uluko amale ko shamsiya kamazo sanyi te na la ulufe kanya uli afla ko telela mo edo medo ni trete kire duleya wala kibla asmala ko dol funa afla male ko parapluie kamazo ulu hakilla ay dilala sanjire kama okuna anu akara sanjiri akara teledi bo bela de nanu fe ani ya jete na lale abewa ka lade oro wade yalon anna kan longo kanede sangbasi fana te abulo sangbasi emeni okoro mo be mana duluki mendo ikana wole to ko sangbasi oro sere kalo ko sangbasi ta le bulo fana wade tabulo ani ala wuluna ye borikan wole do ni kaso magbe okoso anala wulune albe kabori kata so kata du kono wala sa sanyi kana so ba sanyi na afina ka aluto so komale sanyi na afina kalto so komale hakila abra koma kra aluto da wole ro da mansa okoro brando buloma svaltura borikan brando buloma teleka anyama ka nenge bon teleka anyama ka done okoro birika bora tele nya ka dusro kwa ifala wala ko tele ya nyama ka okoro ni tele nya te dusro na muna birika bra do alninyonte wala kaba ko do alninte ante kaba no bra do alninyonte ay ifala ko tele bra anyala si anote nya te tele mo ko na ya fodron ko anyala ayanyala si ayanyala ka okoro ko birika bra do anne ate wala birika bra bo anne ate kaba ka masi okoro tele ka nyama ka kabanga amasi sere toda wuro ka anyalo telebo ka kololoye atura dro ayanyalo telebo ka kololoye muna kamaso tumasiaman kololoye langene mala wala yi bangila telebo fanfele no abrada afola eko bonge anyanta mate ala wulu na to ko bonge wulu to la wala ko bi bon hakila ka bon no mo munu men e kongo kono sulal be bon sial fra be konyon fra be ani dogulelu ko so wulu to la ka ko bonge akwala ulunema ko anye antama fotole kamasro adamade na krosi fra ka adamade bra Thomas Reshamamna wati jante minen kono kamaso bimamo folo mo teminenu ulajati na ule be andeme ko shamana muna ni sanfina tele banka toka bo ka banka anyama sika anyama ka banka fonyo dote uya ila ko sangu tenana la iko misere yo kala makaban aka ala ulune maolo ko halal mali rese borula tuni ko san fotole muna ude dubra lankanema kololo bra iya kololo ye femen ulemani seimani frisila ma ye kala sambe odi ko ne dibido mo lu ya fola wala dibido ya do ngol ya fola ko ningin nankane
ningi nanga ko ye jina sa do le pa ye bola toni do kayra sama kasro tetuari men ye tuari yirene afla yirene ma to kanu ko phénomène arabulu ya afla ma ko zahira alute réellement koni sungun fenu ba kenyana do kan mola nyala yeli ya yela le yomi alube abele yomi merere nyamenka merere o utole ko subo nene kama soro subo yo yela le ikomi jile febebe yokomi trigba fe niki nyalo butronga ida ye kake yomi jile fo nyefe muna kama soro tele kalaya me du gosila wo wie me yela lawdi wolle ye bumbu na nyonkan iba ida fo ko jile kaso jite ko so anya fala ma ko subo nene bon subo nene o atole fana ye kumrere aha arabuli afala ko sarab aha asu ayira akuma ikono na kono o bela de ye phénomène ni o beye yire ni ma kololo fana o fana yire ni wonyama ko so hali ni kiri kola ka fo ko jikuru keda iya sira iki nyalo yire no kanya idi ali koloy aha ba we nyame kawdi kololo fana nyakene wolema kama so telele wuluna sanji fuyan do sanfe wule ye kolo nyabola ka suya saba wira mola aha akansa ko sani fotole akan ala wulule ma ori ko ba kolo nyenama lubra ba lankene mala kolo nyenama lubra ba lankene mala kolo nyenama no ye kolo kono wala lingina ngan kono wala arkansiel kono wulubra ba lankene mala aha wulema sayma ani frisi sanjila basidi mandi sereni ala wuluna nye pew alutre alla kale ala wulero okone abdaba de lusrona ku sandra na latuni muna kololo bra lankrema ko so kole tama ha kololo koni ye yire ledi yomre ko kololo koni ko yire le ko phénomène yire le yomre wala yomre kuro anya jija kake yire kalama ani mrere kalama ko kuma den laldi men be nyini ka tunu anakano wala anna molu be nyini ka membe bo anna molu kono kama so ante krangala ante kulu jamte na bake o note yire wi ko shamando wala kala anya fula mo ngo yire tole kasari na fura fo yire tole kasari kama so hali jama balade ale madere ko men kala ida yi ko do gado afarido ala kuma nyaro ala tamanyaro anala ko shamando ana ngo yire tole wado yire ay fula kangam fam fela lo ko jama yi tole wala ko jama yi la muna kama so amadri ka ko menje na yi jama yi dron ko kul be bla bla la ma shaman ma kenya shaman adi wore ni gel aha woro anya ahaketo yire no madi nyina mabale bi mote nya la ko aha ani anya ngiato brere fana ro koni doliye ajila ko doli ajila ko gudale adi menul tekleni doli ajila la vidéo bala sa la mena bala sa la mena la vidéo fermée doli ajila anna yire ko men folawdi doli ajila ko kololo ko tewdi de ko gudale ko klente kafo ko ningin nangane yo jina sa ko jina dole monen tono kayle kwa ebola tonero folio nyaidale de na kreative bon kamazon faida ibo tono ite foi fina ila kala kam amakutie mo sima unu dioro tendo adun teila fo san bake fola korani ahaklitoro anya fe kay mune ila wala dawro wole kolosu ya sabao amra ullo nala so anna kolotu tolu nyafo kuma den labara sanji ko e bandaro uranima mo shamani alabianu bra almakairo magbendamna kasanji la basili koroka nene e bandaro so madanina chemolu ni musukoro lubra bidinka magbembo kono kanene gbele ya koroka anye kuma dina barala funteni e bandaro $3 lo demisenu bra alubra magbe ka alube bajiro ka funteni toro koroka sire ka lo ko ware ni
sangbasite abulo a so magbe na olero kata alo jibanfe wala gba akoro hamante dola bolona kemo kalon kunene fani bilinte abulo a bilinga magbe na olero bilin fini ngoni koke akan haketo nene kana gba ala damansa tele kanya marasi damansa tele kanya laka damansa tele wuluda damansa sukura damansa sanjinara damansa sanfura ube kuma fonya dole kololo bone sanfura tele wulune sanfura tele bone nene banda antane ankola funtani banda kololo bone kolo nyina saba lankene mada ado tilema bone sanyi na damnada kabinu ja ka yirilu fida uroro ka aluburu uroro li koro emendi yiri ye afida bulu bla muna tilema brabo kama so ay nema mesrona dula atosrona tu oro natura ka fida bulu be labalo o be ka sabri ka gbele ala se ale yirema yani we na ke ayi bulu bo duldo wala sa jime mesrona dula o be ale bo bon wati osa a fola loko abra wuro wi kala tilema gbele wati de o ko ni nene ma jamana le bo fana mandi yiri la nya susuma ul fana ya fida bulu bla la wati de ka wuro ila jete yoli janene ka so janene ni yaldo ka fida nyere sia ya fambe goro fida jiran fida ba wuro ka ba kalala atene ma so nago o goro jime ala o be bo ala no borala ate fula ma wuro mzuke ka foko fida a fula ma mzuko nyere wuro fida nyere o goro ko fida jiran tamana ne sanyina damnada kabinu fere kayilu fere katon kasa lubu ton kasa kama so ton suflale lolu ya nyolo domna ante ol jatila akasanandi menu kasanan sa ni moti sonaro avro ko ton kasa no tal be ton siado di kasungumbe frisia prefenula muna kama so pinu brabu suman sine dewni na lunara kasi wala lamini dewni damna ne beka kirindaw ka jimi ka alufa gboro kololu langane mane ulemani seymani frisi yeda bebro sanfone be senda ala baradaro ala kunya lukan sanyi wuline tele wuluda asado alu hakto sanyi le don kakan kakajo sanyi wuline alu hakto sanfin wuline sanfin wuline tele wuluda asado ka tele yile sensen fene kilin kolomaludi bandado ali tulomalo kumana ni ye kolon kanedi wala longo kan okuro kuma scientifique yalo loni na jatero duma fenu ni ngongo duma fe dukolo tede okuro ko vitri ma fenu yalo ul benne soso ni yele menala kolo su bele yele ngbemano kolo su be kolo rom la be gbema atodi ulema ani seima ani frisi ani fuse aha katase koloji ni fe woluma ulbele kologbero kleni kuni yelengbe o abalo vitri do karineno bo we kala sabulile ka yelen sensen menu yesu kleni ko lawo fangle kuni jifu yafien ikomi o vitri la male wala kala tele ba lo woro o fana yelen sensena ka abela wo tafan ni bela wo tafan anyi wole ila kololodi akan wole ro ko sanfin wuline tele woloda asando okoro yalo tele fo sanfele jifuye le amni san telete o kayile sensene fene kidin kolomaludi okoro yele sensene malo ni anga sensene no ka agonyo no o
o koro a etapu meni se fe ka popo nyono ka pekita fa o le ko afene fene ko lu fene olu akiri na mamu sa kidi no koro le akrene la ma hal ni wala granda la ali wala lu mamu na bore la kabanga kala bodo we lesela bore do o ko ni atesula dubaro le ka sebeli krene wala kan bon sebeli makrana wuri kala su dubaro sa ka la temi wukan a fulo ma ko ka ila wala kiri o kiri ni ngoro ka akrene ko le ni tele yelen ka femul mpako ni jifia ka tele yelen sensen adi bela de bla itafan kan ke kidin ndi bo kidin wulle kolo la mai bandado ya anya wole yela kololol di okuna fo me kala ko jina sale jina sate fe bo tuma siama kololo ba langrema sanfi mema o ye folale o ila crossile di koromo yerendo kolu yela yerendo kolu yela nyala fasai o koro phénomène do kolu wala zahiralu uli yela nyala fasai yotu yale koni ma kemandi alafeu moti malalba kama so real lute po ni kanne iri na fasai ki mana ila lo ku ibubra mana ni ne fra ki e mpana de se ko maila koni ka fole sa ku di ma kololola obara oro wala ko fo ko iru ilo ibulo ita brerela wala subone nela ubulema kuna nyono kuma de yinu dafa abra kololo ye na ila mi abra ye ido foya sando kololo bra ido langrema ani kuma empa ido dafa ani kuma mendibe kololo langrema ne o san idi kuma do blaye ani men kakan san foda misalero kolo ni flale wala ni sabale wala ni tane uyeyela kololo do buloka ba base kala nembe di ala ayemune kala kayiro jumane magbe kolo bedi abra magbe teliba ba sunya bedi afa afala mune afala seneba wala afala jemna ba wala afala soba wala jumane nado magbe kata selike wala jumane babo yala kenele babo ba wala tia babo hamante falilu babo was sandifo wala idi meni be my do so nene babo mune kala biringa magbe joni biringa magbe na edo se be ya idi ye kolon lesra iko mi nyafo se ngo koloni ani koloni uli anna jamana jonyon kolole di kulor ni ani uli anna jamana drapeau kolole jonyon ni to ko drapeau ko le drapeau ye atwo kano tiere di anna modul fana afula ko raya odo fana arabu kano tiere di ko arabu ya ko raya ani alam jonyon ya na kanedi mote ila dirigitu e kamo ko table kana kolon yinu le yela kololodo idi wol sebaya ni kolon fine ani kolon nyene ani kolon fusele idi wol sebaya fali yedi yalo we kolon sudule de mansiama fali famba ulu fali ye fusele ay flama ko gri we kolon sudule de pw kolon ye we fulisile de kuna amra de ka fama ko nyuji wala fidama nyuji sam fadi yedi so sam fadi kolon mane yalo sam fadi we ba male ba le odi kemu fadi yedi kemu o koro le ka foko iba lo jeni wala iba yiri jeni afimvi me odi fimvi wala to ko kemu numuli wala nyina ani ana musolu katibiri kala boko fadi yedi yala o finane afele ka kololu tolu foye yesi ka ullo o finane ngali nono kolo yedi ni nono kolo nyenene na wule nene yo sebe maya fadi kolo yedi maya yala woye pin dole di moliye amasala ka ke kono ni kabla dembatiru kana muna kama so ay sinyi kasatela
ay fala ma ko maya ali afla le ma ko banafsaj ala bulu yere bake nyuji fola wala frisima fola bo total la kano ali afla le ko maya lama yo le mena ko banafsaji ani a hakli toro o korole ko frisimale kamin fadi kolo yedi kamin ko yedi adobe tebe u be tebe nyemane odi yalo o kolo fla kayele ul bake pengelengan anye nyene paloma no te nyenta ta kolo dunbe ul benene bo kabaso kamin be aro koni kamin ule yegoma nere mo fe yimnu nyamo ne kolo yedi anna jatiro wo finene occasion nyamo ne faida ale le suesue yo jibe nyame mota ila koni komi dibi le akofe nya kono yin wala kala nya le ila yo afinene o be yire no le no ta finente ikuzi kolo yedi afinene ba anyenene ila tebe fidaye fimane di ba ulema memba kadi yo le fola anya kolo ko men gani ni ko ba le kano ni ka oron la dafane kameno ani wo na nyondolu ukorole ku kan wo kunune longo kane ani amolu sumoyane wa te kambero ko ni malawla ay dulu nyini ga ka fokale kolosu ya oron la fa la kano tuma chama alu desela tisla fola ora kolosu ya lu to sebe dula yamba endo ba kemen lona fin iri men dafam dusa haka na se na iron no ya fin na to nyinu kolofo mo gwe koloye tubali wabulu wala anye mo menu yila kafoko alutayumi an kolo nyame a bolo lumale ko tuba wala na fura kafoko tubabu o korole mo menu fari tayumi an fari nyame ori wulu fari suwo ibo e femvenga tubale okan nyamo ne kolole fimani yara amre ba ojet la kaba nono koloye gbedi yeli koloye wuleni konokili o koloye meni idisi ko o france be no woye wuleni fila kende kolo woye munedi ido france be kamin kolo ido france be yeli ba fe molu koloye di yeli ba fe molu koloye di akaye man ne kalle mawdo bo dul ya falale ko anya fada finedi amra dere wala no ta am finende o anya finfina wulu famba we mendi ido foya mo don instant do ka ankolo to lo ta malo yo mi tubalo na nyamka ajoni ga ankolo to lo ya dala sona nyini kali to ba ke do ji ya ko fanye tam fadi ye kolony mandi o koloye bale ko iba kolo men lo isra nya foni kala lo ani mangtuli kololu kunu ngura fe sango tre bandaro be ka buri kala luma gben kasanji koroka damansa fonyo tera ka telewolo ka kololo langrema oke kolonyanama saba langrema da be koluye kene bone jesu tada anyalangalan kololo ma bandado jesu yemo toledi ko tada anyalangalan kololo ma bandado anyina ko yemunu koni amai aka koromso nantene nyininga ulema ukanko kololo ye yire ndronedi ukoro aye phénomène ndronedi ukoro aye zahira ndronedi ukoro alu ye fenledi mo men yila konalte me ye sorula tele yile ngbema wolotuma jikudu do sando wala sando jikudu kenyadi yile ngbema o nyana woloma ka kolo suyalu labo ado fene ludi bandado anyo saba nyana male yela kololodi anyana olega no ta jile tiende ngoro mzonantene
kolobore lu be uro meni saba ul tekelini akan adomso yesuye ko honge sam fadi kolobama le kolobama ye dodi kolobama le odi kolobama le odi fida bululu fadi kolofrisi ye dodi fadi kolo fuse ye dodi si kolo fadi kolo jima ye dodi ngodo gbemani fimani nyemando otia itia nyemaye penkelen kolo sufla wala siaman soronedi penkelen fadi kan nyonve iye kolo obe lasala ayrodo yo kamin fadi Kenya nononi sinji ye kolo gbemanedi nyamoneni kemuye kolo fimanedi membe fokani uleman seima frisima bama kolojima fusema gbeman fiman ani dogolelu sungun fembe ye sungun fembe ye la ulle nyaka wala alu kolonsondo feka alu basamba nyono kake dogoledi inina kololoye longure bi ko dem jantondo fem fadi burane suya mena fem fadi burane suya mena anye anjanto burani frado burani ko petroli ka petro buran ka buran ukoro ka petro ukosa fla ko buran be buran wule petro be petro wule oro mo kana ko novli petro to fo yalam tude atole ko buran fem fadi burane suya mena wule to ko akolo feliye cho ulasiale na kolosu siala yo sampadi nono jeli tumasiama kolosu wulu toye fola adana yo gbe fin wulen sei koloji frisi ba fuse ani katu même koloyane nyinula a fola wulle mako gbema fiman uleman seima kolojima frisima bama fusema ani dogulelu ba ni kolo suya ye nyinudo kone mbadi wule wudagbadi ukorale ni fingara nyado kan meni fingire tekleni a fola mako findangba wule ndangba seidangba koloji dangba frisi dangba ya anye fonse ko fola le mato kano boka afemanke alagbedi ukoro mnedi fin lagbe wule lagbe tei lagbe koloji lagbe frisi lagbe ba lagbe fusi lagbe wula le ka kolosu be tosro uramba kolo orum lasro wala se hamate ko nosro ni o men foriada adiko dagbadi no men feyada adiko lagbedi abdi haglito Kenya oro bo kuma den lasia nya oro kan yo sei dangba sei lagbe wala sei makene wala sei lakene kama zo anya ko fadi makene o ko men fadi lagbe ne doni kolo su na to samfani ba maledi ba le ye lakan akolo lodi jeli kolo ye ule manedi ule ne ye lakan akolo lodi anni se afolo roko ba ma u fola kenema ba ye men fadi ye chodi yo samfani benyamin kan ule man u fola kenema ule men fadi ye chodi yo jeli benyamin kan frisima u fola penema frisi ye men fadi ye chodi yo pw seima sei ye men fadi ye chodi
yo ne de mu benyame fusema fuse même fali ye jodi yo fali benyame kolojima koloji ye même fali ye jodi yo so famba fali benyame gbema gbe ye même fali ye jodi yo nono ni yele benyame fiman fi ye même fali ye jodi yo kemuni dibi benyame nyema nye même fali ye jodi yo kami famba benyame ambese ka ahaklito Kenya windo kolo mangutudulu ngodo ni femfla wala yirika keda kolo su kelendi koni aliya bone nyoma kolo su biliado wala feyado Kenya wo fana to foli le albola nyoma mutum yomi fima ana ngo fima kirigidi wala fima molmoli wala fima dende gbema pepe gbema fuse gbema tasi gbema pretete gbema buang gbema kwakwa muma swe aha ambisika ajato ahagiltoro uleman chwe prototo yeman wiwoye ambisika ahagiltoro bo seima sololo jantono moye dangwakoni lagbeko men lala kolosu jere lukan katemi ayenya fola breke we lala kolosu klem fene lu fana tokan onyale kan yo tindangba timakene kirikiri dangba moli dangba kata onya wula do iriwale ma kololo fene lu to foliro ande ahakrito Kenya wuldo wanye kumadin kranyole krangbeni kumadin oro nambra sien anje dayente bo makono we ata kumagule libi ni ala sonda antra fe ka memfo aliebi ka ben koloko ta fanfelama anna uduna ne nyeida kalawdi anye alufu alnijo oro inijo amana mani kalinde fe namu mayro fa makuma de ko fa mo afala ma ko boke bonge ika be bonge le ma ole ma cho nga ole ma ay fola imbuka sula la hote nka gbo lo nya bonke iko bonke ma ika la wulule se anya wulu to ngo wula fara ora membe bur la kanya ambe afola ma ngo bonke to dron no de kala wula membi dia dron ambra fa mo ko ko mi ka fo sistema bo sufa wala ka fo nisima ko worefa iko mbra fa fala wulu fara ma onya ko bonke Wala kana ho. namu Fen kofli jugo ame deli ka fo fana ma ko akololo yala obedi. Ambe afolo fara ko kololo ikalon kololo ye fene de men wolola yerene kunate o korale fen kololo jire fe ikobe ale sise yomi yalo ni mo ka kuma jamado se ele to ka mo to ka kuma ju li fen fo ikalo kofli bena ke namra de ote korale kuma ju wole kenen sabri namra o sindi ukura kololo le ukuroni ukura kololo ye halbi munu phénomène ne yire ne yani ukura anya menye wolo la fenga wole wori ale krembede Kramanyini kalim bulo ka ben kolo suyaluma namu yalo ika fo sanko ni me finda gbe ka di forma ko finda gbe adi fodo ma ko findangba yala na fimando fana adi forma ko kirikiri dangba ni kirikiri wo o difference be ka fima su kele ma voilà nya fe ka ro le fran facile on namu yala kolokodo nokono
alu hakto alu hakto de ni an ka jadim na koloko do dante koloko la oro moye dole ne fula dron men ni se ka fenu yira no tan ka fo nya susuma a wonne fo cheme yiri ka jam o ele ni ma frère oro a beri se ka alo yorosro malo nal nya na wala la Anyala ba. o nya ni menani faida kolonani nyana ma ulu basamba ne inyondo ni bela grande o ko ba fo nya susuma iri fi yiri ka janye a bela de fini di nyala yiri do kuna be boni nyoma nyane do kan ko ni longo tabulo ma iri se ka alu fretete ya bon ko son ali frete bla la ka alu numéroté o sa a numéro lu o lise ka alu danate bon wala akala anya fi men fola wala anya moli men fola boy ba fo ko fi e ma danate ko li ba moli fo o ko fi mene la e ba kirikiri fo fi men te mene la o na nyo no o ni men kada se kirikiri la gbere o ko le ka fo ko afine o atemene la kala ka fana alagbere nyane nuka o ko la do ya jire yire ma o ko ya di ke kirikiri da ma jire fana di o ko ati nyon ti la fefe kwa kasia jire yire tantala a wonde fo cheme fla ko o iko mi ali yire nya tiro la nya nka alja nake oh boy ya mo ti ka bela dire tosro o ko na anda pembe bolani o bedo e no ya akada na te ko ni jo Emi pa avec tes fasai. Parce que allô? Kling. Be baram ge kolo bara bala. I b'a sɔrɔ uleman be numéro i bɛ sɔrɔ a bɛɛ numéro de don 310 11 12 i b'a sɔrɔ a si kɔlɔ tɛ kelen mais a bɛɛ uleman de. A bɛɛ uleman. Mais ni ye min numéro fɔ dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ min ye min ye. Kosɛbɛ. Awɔ sayi a tɔ bɛɛ b'o cogoya la. A bɛɛ bɛ ten de. Awɔ. Karamɔgɔ jɔ. Abani jɔ. Comme i k'a fɔ ko couleur bɛ ba kan de ne t'a hakili dɔn honori le tan de wa. Ne yɛrɛ ma honori lɔn. A honori tɛ min ka kan ne ko de ado fala ma amna fam lawul do misi dolu ma ko mi ja honori amande 3 honori. Alu tuba ko ne fala odi ba alu ngole fala odi. Ko kana odi. Ngo nte ke ngoli bo ngo to te damna la oma. Anyo talale ko fo ko odi fo wonya do. La ñin kari mer ka mer ani damansa an couleur jumay ay le bi fati couleur eni abuna ka ko akala ko brando bloma damansa ko le ko brando bloma ibe abeke wonya le ba kapra ido uja kapra ido Breve, anche le mango su nene. Mano dica. Nyalo. Oh, e le abbiamo la giudia. Ndele kara fa le ngini. Subone abe subone na bo subone ba ila jile. Yo anu ko ni afole ko ni ya mera jile de ele te jimi. Ite jimi. Jonjon kafo drapeau e jonjon o ko mani akotodu. Yalo to ko yemendi. Ate yubi kodo e to bela de. Kuni tolu kuni yemen fola anka ullo. Iko mi se na brase ka boko
bolo ko ko e munedi yalo ambe ka bolo lo kuni munafa na ko bolo yalo motano ya meno fo monye badi Hani. oh bo abete ni wala nya so ko hani anga hani ko lo kuni munafa na ko hani oro kan ma do luyen kan fola lu jire le ka wo al jire nye kuni slati yen membe aida la ka fo ko nini na kala afura mata o gole man fukati oro mo ko balu koni gole ko jojo aha yomi afoli sama ko sang munafa ko sang wala du munafa ko du o tesro mendo fuyo Hani. yo Kramo namo wala ɲininkali min bolo ka bɛn tuba ma yala a fɔra potokilu ma an bara ya ko tubabu aha bon ne an bara ye karamɔgɔ sɔrɔla kafa de kɔnɔ ko tubabu ye wɔlɔfɔkan de bon kuranna dun kɔnɔ tuba kuma de nara ye aha wala yɔrɔw le kɔnɔrɔfili na dɔɔni ikalo kolu ye yayin tale ni o yalo mande nyamana kono anni fayda siaba minu donna ankan al donna sila siamane la o koson be ka antola al tatola nyama arabulu ulu donna anna jamana famen fe wole kada maraka mafandi marakali ya fala mande male ka ko malle o koson malle o arabulu kitala o saluka mali de sebe o koson ali ya fala mande mawlo ka ko mali o koson ya mina ka ko dawla tu mali wala mamlaka tu mali wala aburatura tu mali français don tola ul fra don da ko du fan fra ul lo ule fana kenen sabri ulu ka fo ko malenke ka tamra kala fonya uma o gora ko manden kalu malenke ika ko malenke wala malenke ale klebere fana kalu jire o dole ko ne anglais na tola ulu sora anna jamana telebe fan fra le ma o ko son ayulla kano ko mandengo kabango manden telebe jamana ulu ule kole frala to fama la banka tumbo sila silo kata o nyama ule na mandenga kala mandengo di po mandengo ulu ule afla silema koti kasrondo manden jamana fantolu ule afla bi misemenu fadina du yalo du fana fadima sile ye bi binni yalo anu fana fala la koti akoni dolu fana fala hali men fena adama de re fadima koti maninga menu ye tubabu jatila nkodi ulu kolle ka fo ko afana ne ko tubabu ko mi menu tiba e bola tibabu se tibabo mranya akoni ngakilla anu menu ye manden kono la fami ante kuma ni nyaye bake kuni menu ye manden ko jema ndo ya famla nyaji de irema ko metio ko ka ko ti o tio babo ko menu tiba e bola menu tiba e bola ado to wulu si jire de bola katima nuka o ni ti agara ro ka ko tibabu ko ye tibabo le di anya folo nyala ko tibabu o ko le ka ko meni ka kane ko ni to wala fokante halli kra wala fokane komi wala fo kaminal mala ni wala fo kaminal fanando ya wala no tando ya ne re doni mena robo bo wala fo atodi tubabu ko do ne ko do imano la wala fo kano wala fo ya fana fala le ko tibab mais ayte ba wala kene mala ay dagbo sila wala le tibab ka wala ko tibo roba ka fo ko tibab ka dagbo sila la ba ko fe masu sali go manesa ko ni ko do imane tibab la wala fo kano bon afane ka tabele fana fala gbele ma le fala gbele am ko lo nenge ko ni man ga na nya fala ko men tio ba be bola ngan wole wala fo kan na te ate kramo ale hakato de nederra kame ko tuba boni to biblero itolo malo anye men fola adama den ko ba boya jire nya ni ka jo jire ma ali bulo fembre da ke moltari no te to mo nan libra ba wona arabul libra anala libra kramo ika fonya men chori jo ika afonya mera akuma de jire wole ne tere wole re ko nyenyi ni ka jo akra nya susu ma za mo kuma nyanyi ni bo kama zoro arabul ka ko tobibu ko le ko dandala amuna ma fal mai ko dandala
kama so dola jatel do to wulu nane wati jona lu kam jire ke dandal lale mais yala tu yale odiba ni atodi aha wa ne ko le histoire mais quoi ko le do fo mais oh mais yala nane dandal yale halal nane gra dandal ya dandali wo to tam la kanoba yaro ko furakela amma falwa ka wo dandal la amma falwa ko basibola afoka ko tibabu o jateli buroma azuma ti o ba bo la menu si ba ebola o to bu city même ko si jamanda to ko si ayo ay te karamo ne re ke do ya ako be ashidi allo mutu na sa na ya na kangranga abera be ay te bio karamo kuma den do be no ne akoro ni korofola go no mai e mame Ngadu yake o ti o ba to le loro. Ti o ba to tere, afole ga ti o ba bo, se ko bi si ba bo. Ko dala kala na kala tuba budi. Karamo kuma den do be no ne ka do no ya ntare. Namu. Ndesane. Ka fuko ndesane. Ndesane? Oh, yalo ndesane. Nikini ko iso zeda ndesane. Tado fo marakane dube wala fo kando. Wala fo ile afolo ndesane. Ai wala fo kando ba ye ba le kilila iba sane yo le kilila. Ndesane. Ko ma kini. Wala fo kele dere ka so fene bude fola. Marako ba fo ko sube. Wala fo kana ko ne gande ye bala di sane we jamune di. Ndesane. O kuma den sabale ba kuma de glene. Nde we mbala timba. Wade sabale. Nde. Bravo. Sane do. Bravo. Namu. Sane we jamune di. Ambo mune no kala sunu ni oro. Aya bale wile ka. Namu. Wala foi tate sebelati. Wala foi tate sebelali ka da sebe ka abla la ka ya sebe ka ibla la ndaisan. Wala foi tate sebelati ndaisan. Nema okorolo. Ngo wala fokane. Ko wala fokane, men wala fokane na wala ko wala fokane. Wala fole. Tena abe fanfe abe fo mande dugolo do ka chaare. Ole yalo akagbele kamfana yeke ka fo kwasi yo kantaro tesi. Kuma de yetala nyombulo. Ay buza kana bu. Ko ni angoni ndara nyaboli dia na tika ko afonya gbede angono antisa alafsera wori. Abe fo kini yo la ina fo ka musafo chumna. No te kini fana fanga bon kusuwe. Gambi ko ne kini aya fo ndesane aya fo wey ma. Wala fol ko na fola le fe ndesane ko ya la makini ni. Makini. Alodi. Mujema. Ole nyamona na rode. Kata yoro nyagbedo na. Nyamone ebi nyalo modo yigire giale la anya fa me no le to ko nyamone. Kulunje. Ma. Kramo nyin kali no bro. Namu. Ika yirendo yile men fawdi nika fo zohira phénomène fama ada lonko bro ma kunto bro ma disila barala wero lo ba. Atole fi uka ko yire ngoni yire ndare yire. Ko nya bro sitala ko. Kulunje. Phénomène ni se fola ro. Wala zohira se fola ro. Yire fra di se fola yi. Alodi. Kramo. Namu. Ika afo la krani tuma se ko anu ye fadis kolosu te fimandi ko ante frafindi. Wala ne afeka an fadis wulo. Anu fadi ti adere. Anu fadi ti adere di. Ti adere. Okolo to. Sokola ke. Nagla sokola. Ote sokola maroni. Oni maron te ti adere yo. Akuna dere ti adere kolo le boy. Namu. Kafo ko kolojima.
ane nyina ko sikola le ni koloji o kelen bele finale ti ade ni Kamazon finale maro ni koloji ko ni Kamazon ko mi sikola de nyamina ni fadi wala afla fana ko kulungu fadi kulungu fadi ko ni o fola so tigare do be inda saya no kapo tigare gani kapo marone ma kapo tigare gani kapo marone nuwo tigare gani player da kapo marone ma ko wole do fra ko amfani marone ma ta fine de fefe ko nanu jire feda dunya kanu na fel do tala kolon do tala flali ni fine de ibenene kaso atenya oka to hal ni amen ko fra fina note fra fina yala am fine yomi sarbo be nyame ga fifi be tu amena wa amte timo yala fo mala ko tu bo fina gbene ko fra gbela yala lu gbene yo no kene wa atete ko ni mola jetim na gbanza na odi ka fet la yire nye ki la fredro udrone ko ni me jojo ko ni mo ko ni jija ye sobeya mina ikodi yire ye o ba kai tobe de ye kama zo ba mo fana to go ya na ye afoko fe ala wala atebarala wala mani ko ibetila afola ka ko les blancs wala ka foko les français amante langue française yani ça fait culture française wala civilisation française fait tout là au betaluka kuni ni ko roka ko frafin jamana frafin ko an finger ko kala do ina nan ne ko ko fe anu jire la bo amajire do ba mere la de do panga yere la dilande folo wole le noir ko kala problème ni anote anjire tri la fola anjire ma anna ngo no ko frafina muna o te bala anye so ya patron udrone no te fi kote gbe kote wala lucio so be contrôler adzu ba allora per amra siamo anche ani kalibe kama ikulunje don iga kafani kadi gojugo baste ikala la da mra kalli kama dumalesio no kafani kalanga taminga me kama buka wala tugo minta kuma den chama bala nguntulu korolo baste abezro lera dalla ke lera dalla lera buma ko konagri abezro abela ni ala sona na bane make kapani to krangbani kuma de krama konagri ya amra ne da brasa konagri abani ode amche avec kramo keita fana bolo français to kala usu mpa ko ne asa yamba ko baste otuma lu kana nyina akoni albi srali ko nyani telma ngo alukana nyina anye alu hakilla bla na srali ko nyalla ali haklito momen ko ni ya na la sona ke wala anya la anna yolla telegramu ye ngo telegramu ngenge urani mone ginani mali ko fra atori PayPal kan ani ko fra gbebon kan adu godi bla la tabela de no abi sila kalu hakili bla Allah ni ala sona makala mwanya kan na teleflam nan bo arta fe sanna to ni teman kan nyasu suma nin ko makrandam na anna jibla ni wala man ko kran kayro ni ala sona ni mari funi sere jara ka soro bali kalo tan be se droaso chama ya ta ni maina ngumra finya ila bodi alumonote abiga la kundu al sare tetradi kamu arno jawate dulu maka ka ini kali kan asro isra kata pengen lajabi mbita sine ni ala sona sini bon malikra mo folo école primaire sans folo o tabra si ankaba la ine frata o dul brasian ko ni skram mo folo ta masian folo akoni besina o diago ya fana de misenu fra yeni siama ba so ali do fraro dala sona ko ko ni malitale kramo nanye kala da igani tabulu na tanta nga dimsenu be bonno la te santan soro
dolu bana karana le kasron al te kolona karana dimsen sila sanyi tan fe ma tona la c'est université là bon alima université là damnare bulu bon anno e se wulila na karana la breve ka an sanyi tan wulu la tan c'est o kany bon ni ne adam na tan a te kolona karana fe bon ni mali tale nan sira ka min la gensen ka be sano tama be nyaw Kafa cegai. Ala kan dema alisa nana mena mamra la tami kramo albamima ne bena boka la kununi ani jo ama ani kula ko sebe namu kramo namu funguna mame ngoro funguna ko le ko kololo wala no la okay funguna pe no me penga wala pe me penga wala pe penga ani jo anya fula ani jo ka mesini Jane.